Wodiesie wonim ne character nyina wonim de oye no sumase it is a wokɔ Nyankopɔn na ase ɛfa nipa no ho a onyame se busame na meka nsɛm a ehinta akyerɛw wo read Jeremiah chapter 33 verse 3 a wɔse sufrɛ me na meka nsɛm a ehinta akyerɛw it is a woni obi date na nipa no wɔba na no kasa ne se de osi ye ne ho no na agina so de ne ware no a ɛne wɔcha wrong meat de nipa no ye kyerɛ wo no ɛna ye wo sɛ ye nipa no suban papa maame wɔcha wrong meat ebi wo ho a na wo mu niema bi wo sumase a nyame nko anenim eniema bi wo makoma mu nyame nko anenim wo ko nyame na so wo acknowledge no a etina Bible say in all your ways acknowledge him wo acknowledge no a obetimi aboa nanso anya dodo no na de wo mu suban sie etore bi ebi mu de wo mu suban sie nanso bebre na no entiase anase principle bi esasa wo tiase ne say situations reveal yourself to yourself etore Minua enti sorry kakra wo bekanti me patro fache me manye ne yi kakra wo bekanti e na wo tena ho amo aware agu se wo beka se wafom enti yemfa nche wo no e na wo tena ho ama pride ahantan eni subantantan amo aware abo wo no so we read the Proverbs chapter 15 verse 1 now was say a soft answer turns away wrath but a harsh word stirs up anger. Enti se ano asam efiri wonu mu ba no se eda emfa woni nipa ne bu a efuo ebetimi ama na koma ato ne yem ama na bafom na emma asam efiri wonu mu ba no eya asam ano ohye a etimi ma ebufuo ba etimi ma nipa no kora ne kokoye hyehyehye enti wofom je wofom so tum ne jai sa ya busua de yempachaw ya busua de yempachaw ya busua yempachaw na wo mpachaw obede etimi aware wobetimi ni partner wo bra wontia ne naso wobetia ne naso anasa mu betwitwi kakra na wotwitwi a na wagye atum se I'm sorry manya de enti fa cheme medo fa me bone cheme manya de mankasa yie ebia ebufuo so ena ma me kansa ade a me ye de man treat wo ye maye bone pa fa cheme onyankopon asem kra kasa se ye mfomso na se ye pa mu kan wo de ye bone beche na se onyame pese ye pa mu kan ye bone enti aware ase se obi fomu a pa mu kan wo bone pa mu kan ade na wo ye ne se manya de mafom me do me yere anasa me kunu manfo wa amfa kwa paso nti fa cheme na jai ahanta ne je a wo ye chan tintintirinti ye ka bibia wo ntie ena wo wonim se wanya de wo wonim se wafom wo wonim se be me wotia na naso wo wonim se obe wotia na naso entokwane akasakasa bi ba ye hya asem efiri wonu mu ba ye asem a efiri wonu mu ba ye ama oba na nasa be ma no wonam a na ni mo ye ha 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 wo be pachew no mempachew ne mempachew china de obe bia wonye ene aware ne begu maame papa he bibi yo na aware ne gu a wo benu ho papa sa wan pachew na aware ne gu adache wo benu ho kranse maame de kono wo benu ho papa enti jai bra wo ho ase bra wo ho ase wa aware na se na wo fom ajonfom so tum ye nipa wo bie ne ho a wo ye perfect wo bia betimi afom nanso me do manya de afisa to do bia ade bi wo kra wotimi ye na wa na anyene ho sasa ade wo betimi ayeda ade bi wo ho a wotimi ye efisa aware emane ma wo mu bia epie wo sinto bia epie wo weaknesses bia epie na obi a wo bre ne ho ase no onno na Bible kra so nyame se de obre ne ho ase no me ma ne so na ohantan de ono wo ye ahantan no wo ye twan me Nyankopon me bre nipa no ase enti bre wo ho ase na kwa wo dofo no anim se mafom enti fa chame ade bi wo se wo bukotodwe mpo e wo kunu anim wo bukotodwe e wo yire anim na wo ka se odo mafom manya de facha me na mesan sra warefo se wokuna na sa wo yere fom no se facha no eya fache e wo mu sa ade bi wo ya na emu oya ade bi wo ho ache se wo je mo ya na eya ne so wan fa ncha wan na bedi wudem wan kasa na be hawo wan na be mo nya akoma yare wo benya high blood pressure e be ma omuja akosoro de pressure bebro e de depression bebro enti jemu if it's a forgiveness de enye feeling no eye decision won kasa me feel se me de beche ye make decision ye take decision say me de beche said ye wonyankopon ye ne bonu ono afri ni pem wan kasa me feel se me de beche adasa wono na free ni pem ka say eye commitment me donipa enti me de nipa bo na beche no enti me stress aware ase sa wo fomu a jonfom so tum ka learn to say I'm sorry kasa me paucho manya de man kasa ye man fo amfa kwan paso man treat wo ye e sa wan pa nipa ne chow na nipa ne di ya woni mu na wo sugu wa pampamu a daachi edin sunsan so bi bebro e be ye numi bia ma efisa nipa no waya bone ena wo wonim se bone no waye no ena wo hya se de akakaben sam na wo de katakata so wonim se
wan treat uyiri ye wonim se wan treat wo kunu ye ene wa hyeda de niam bi bare wonim se wo kunu anansa wo yire na wo ye no ho wankasa na wo ye wo ho efi se onyankopɔ woteso wo hye ye nyina de obi ye no wo de so akatua ebema no enti kan hu se aware na wo tiase na nyame adwuma ene se wo ye bibi tie wo kunu a wo ye tie nyankopɔn wo ye bibi tie wo yire wo ye tie nyankopɔn efi se wo kunu no oye nyankopɔn ba wo yire no so oye nyankopɔn ba enti de wo ye tie no a wo sugu nyame so nyame betie na dan kwama bi ana dachi bi onyame be kasa de ama wo yire no onyame be kasa de ama wo kunu no enti bre wo ho asesa bre ya na gyen se nipa no woni tumi bia ende menka sorry de be ni bia enye na wo ma nipa ni di ya wo ma nipa ni sugu ni mu wo bra wafo mesrew se wo fom a jonfum so tum na eno ma wo be ma yo no emfiri wo so ana wo ban yo no emfiri wo so ema wo wura ba na wo crash yo no kra emu do na ema onyankopon hyirawo efso onyankopon ahobrase wo ma wo so na ahan time for de wo nyame bre wo mase wo mpese nyankopon be bre wase na nyame be dome odi a ene ye pacho Bible say obonsam wo ye the accuser of the brethren na se wadwene mu no otimi ma wo bu nipa fo wo bu nipa aten obu nipa sobo e wo wadwene na sa strategy no wo use wo aware mu pa enti wo kuno na sa wo yire eye bibia wo bon se wa hyanse na asembia echa mu wo se wo yesei sade wenti na wo yesa wo kuno wo mpawuntia wo yire wo mpawuntia wa fa oba foforo ntia wa yesei ntia na odibia bekeka ho enti bia de ba ko na wo yire anasa wo kuno eyeye na wo mana ye kakraka ye te se bepo no enti se wo mo wadwene ho ban a so one more who buy until the Bible say guard your hearts with all diligence because out of it flows the issues of life. The be free wa junuma ko akoma mu no so one more who buy a wo bon se wonya adwempo bi e de afa wo kunu ho nanso na bia na ente saa wonya adwempo bi afa wo yere ho nanso na bia na ente saa se woni nipa na tena sese mu di nkomo pe wo bon se nipa na ka se de ntia me ye saa de na ye sepe na adwena na e wo utiri mu nyina no na nyina na ekọ efise na enya no kure enti maame anasa papa enti na nkomodie ho hia wa aware ase aware fo mu ni nkomo ma aware ne enti me nyina efise se mi nya adwene bi fa wo ho a anase wo nya adwene bi fa me ho a afen na bonsam obeslanda ukunu ana wo yere e wo wadwenem wo bedidi na tem e wo wadwenem anase wo tirim wo de bi bekeka ho de ennimu na wa ma wadwene na skyrocket na atufa na wo de niam bebre aba bekeka ho enti me nua se bibi na wo hu bibi na wate to da bi se de wo si hu niam no enya sa na niam tie o se de wo si hu niam no ebi a oyere wosu anase wo kunu wotu na ma obi ana wankasa wo ho anase bia wanye bibia ebi a de wo dwene se enu ntine ma na yesa na enya no a enti ya munni nkomo wa awade na se eya munni nkomo obi wo ha na yere ana ne kunu ye ne bibia wontimi mfekire ne se e mo ntena se nkasa asem no na wo de ahye ne mu wo de hye ne mu a na eno no wafa suban foforo bi na wo di gu awade no wo de say no the accuser of the brethren wo di bia ba bekeka ho wo slander wo kunu wo slander wo yere wo vilify wo yere e wo wadwenem wo de bi keka ho ntimi nua eye strategy kese abonsam yusu wa awade asenti ya hweye wo hu bibia me interpret no me exaggerate niema entrechire mu a wo yese na de bia kaka won so ade na nya sa na tie ebia na nipa no adwene wo de ye no na nya sa adwene na wo adwene no enti ye ne ye ho nkomo me mfa wo yere anase wo kunu ho asem enhye wo tirim busa no na bia se de wo si adwene na ente sa ema wo bunsam megina so emfa niema bi nwurawura wadwene ema wo tan ene oyawdie enipa bebre aye better e wa wade ase nanso bitterness ne eni nyina so bia wo mu di yaw tan wontimi fa boni bi nche nanso na boni no enya boni bi aburusu bia efise mo antena se eni ho nkomo etimi message ne se anam sa bonsam wo hwese obebo wo kuna na sa wo yire so bo wo wadwenem wodi bi beka ho the Bible says wo take ayi thought nyina captive na wo de hye onyankopon tumi ase munni ho nkomo na nkomodie mu woni awarefo bebre edi nkomo a asemo mo kan ne Seth Akosua mehia me kunu ana mehia me yere fofo na nya se no tie wasesa kora na menim sese no tie nka manware no menim sese wo ye nipa bonefo sa menim se ne timo oden menim sese wo suban fin sa eyampa ebi mu ho a se wo hia wo mo fofora wo mu de wo mu suban kan no wo mu de sie enti wo hu enti waware na wie no na afei na saa suban no apie enu ntina da bia me kasa mpaebo ho hia efse nipa na waba begina wonim no onyankopon wonim ne suban ya wode asie wonim ne character nya wonim de oye no usum ase edi se wokọ nyankopon na ase efa nipa no ho a onyame se busame na meka nsem a ehinta akere wo read Jeremiah chapter 33 verse 3 a wose sufre me na meka nsem a ehinta akere wo edi se woni obi deti na nipa no wo ba na no kasa ne se de osi ye ne ho no na agina so de ne ware
no a ene watch wrong meat de nipa na ye kire wo no ene ye wo say ye nipa no suban papa maame watch wrong meat ebi wo ho a na wo mu oniema bi wo sumase a nyame nko anenim eniema bi wo makoma mu nyame nko anenim wo ko nyame na so wo acknowledge no a etina Bible say in all your ways acknowledge him wo acknowledge no a obetimi aboa nanso anya dodo no a na de wo mu suban sie etore bi ebi mu de wo mu suban sie nanso bebre na no entiase anase principle bi esasa wo tiase ne say situations reveal yourself to yourself. Etore bia ade bi ntowa wo nhye den hu se de wosi uni paban esitie sa ade bi ntowa wo ntimi nka se na metie gisa ade na to wansa ma me ma mfato ho wo bi ehia no ana wo bi oni sika wo hia na wo brebre ne ho asinto beka se nipa wo wa ho brase pa ma ninye sika hwe masika kakra mra ne botom ho na be se pride ahantan ewonimu na wo hia nti na sa ahantan na asie anase bia wo mu nipa na ehia no nti na wo defe nipa deda nipa fom na nso ni mu ne de woni adwen papa enti aware mu no ade bi wo na ne ewo nipa no ho a asie ono kora wonim se wo ne ho enti bibi sia na apie enti na wo hia obi o growth mindset no se na be ye wo hu obeka se se me ye obi a mekokonye se me ye obi a konobo ne ha me se me ye obi a mano ha me se me ye kwadwofo pa enti ma menye ho adwuma na obi wo ho a wo hu ana wo bo ne spouse ne sobo ne kuna na asa na yere na wo tenetene nsa wo ne so wo yesa wo nyini da enti sa na ade ne te tore bia bibi ntowa se wo anwo a wo hu se wo kura wo penkwada asem anasa wo penkwada asem enti se wo ware a eniema bia na ehinta wo kura no ebia wo na mo wonnim se wo wo se suban no na epie na epie ba wo ne nyame ka bom mo betimi aye ho adwuma se nya de papa na afiri ho eya de papa nso a na wa master no eti ya mema na nya wonwa if it's situations they reveal yourself to yourself de wo mu no eniema bisi emani pie oba bi kunu eye masem ene ofre be ma na maame ene obo na mane se maame wo bai o de masem ha me dodo efi maame na no a sa na ne papa ti o ne papa wo de masem ha me sa ena lady ni se ene maame ade na me ba be ware no wan kan kire me ene o se wo amusa obusa me de anka me ka kire o ene mayo ne mrantie ne maba wo aba mo ware wo hia wo bia wo nkwanchan a wo se maware no wonko na chi wonko na busua wonko busasa wone ne maame ni nkomo wone ne papa ni nkomo de otete no wone ni nkomo eno ane se watabiri no no afa ne se waware no mesrewo tete no de ne maame no ye nananom no mo ye ne na ya de papa wo evise abusua bi wo ho a ade ewo mu no esese wo hunu na mo hunu ye wo beye eno nche se abusua no wontimi nware wo na mom no ebe mo hu okun eda wonim ebe ma mo mienu a mo ba be ware no matena se aka se se ye abusua mu se na wo ho enti de ne betimi aye ede afa ho ne aye ho adwuma menua be ma bi okọ ware ye ne yere pese wo tena ne so na yere pese wo tena ne so wo so ba na dai eni ya ware na pese wo tena me so saa wo hwehwe mu no se wo mo busua mu nyina wo mo ye mema ne maa Oma busuemu no be me bi omo be ware bia na oma ye osa akoa na oma ye otese oba etisa na opese ode ye menua be me na menua be me nso na ne eden e na oseme ma okwan na e ma okwan chena e na one ne de boss so ekwa wiase no aware ye ne gui ene wo ko hye wo bi wo ba bia wo musem eno ane se wo hye nipa no won kwan chena na waware like mother like daughter like father like son no enye metho ye nka ne keke wo no kura bi wom se obi wo ho a wotimi kasa se de ekwan me maame pa de me papa fa so ekwan me maame de me papa fa so me de dache menye sa enye wano na wo de beka keke no enye wano wan sha wo be the same thing se hu se sana na me maame tie me maame wo mu ade me maame no wo mu me papa me maame no tie me papa so nti me no e de na me ye de afa ho na am wo seek help e wo ho na am wo hwehwe strategies a wo be hwe a wo so sa de no wo be fra se be boa wo ana ba ma bi wo how to so papa and some we and a man in your kidney I would and as a kidney problem and I yare one no monsa sam and a brabo ye basa and as a man some sa copim so nyini no na braba to a pen na wobusa ho se sa de we me ho se emmoa me enti de na meye de afa ho enti se mo bia no mo be ware na matena se busa mo ho se me abusua me free mu ne se ne mu sitie enti de na be enti se wo wutimi hwe wobusuam na mo wo spiritual warfare eda wonim eko eda wonim na mo di ho nkomo na mo ye ho adwuma enti menyan se wo ko hia brante bi obabi wo ko hia wo babi eno ane se wo so ware na wo ne nenam enti na nkrofo bebre ebre no obi wo se me hu se me papa yese me hu se me maami yese me de me nya bi me pa cho nya wano na wo de ka no ene buo esese wo ye ho adwuma if is a one shall you will do the same thing one shall kra wo be worse eti mesre sese wo mpese
Eniema ni niema bi eda wo nim de wo haw ne abinidie bebro wa ware na se a be ma no ene ne maame anasa ne papa ni nkomo hye wo mabusua ne mu ne etesai oba ne busa wo mo ne mema tesai ne maame se na no si ne papa esitie busam kukosa wo mo se de oni nua manom ne nua mema no sitie ne nua mema no se de o mu si treat ade hwene nyina wa anya saa ebe ha dwene oba bit kan sem bi kire wo sesa akosua me be ware ena papa ka kire me se wukunu bema na wo ba be ware ne se wo sre na de na ode mawo na se na busuafo sre wade na busuafo sre na de na so won fa ma wo mo a hweye sa bema na wo ware na daache wo so beba be ye busuani wo de sika bema bontensofo wo de wo moa wo da enti na ye nyansa na wo papa de ma no eye no kore woni ni date ni de opa bia na ode ama no na nso ne nuanom ene ne maame ne papa nom frɛ ne kase o ye ho akire kakra kakra wo mfi wo mo da enti sa bema na nko ware na ebe kakra so ba be ye busuani wo ba ye ne nso wo ba be ka ho ezi se wo de sika na bekwa bonten na nso so busuafo de munya kapra na se dama enti like father like son like mother like daughter na enye mete keke eye real ankasa efse wiase ba bia tete wo no enye nsunsuaso wo wadwenem ene oni padum efse de wo hunu ye no ena de wo hunu ye no sa na nso beba wo bra enti ye ni hu nkomo ne ndom ne nhyehyem ye mpere ye ho nware wo da ache na wo didi agro no wan sha wo bekokoto wo haw ne abinidie mu a sa spiritual warfare no wantimi yankwa we beku before your time enti na man mema bebre o mawu before their time ene ma ware enti esa na wo ko na da busua no so generational curse bi no wo mo anya ho adwuma enti mesrew hyehyem na emudo sene Abraham wo twa atro na afi ko wi ase ne ba Isaac twa atro na Jacob kura be ye west no saa enetie eti ema ye ninna ho ebra ye ba be wa ne yenhwehwe nsem mu na etimi aboa am ye de anamo asisiye. We were not designed to carry burdens, to carry anxiety, depression and confusion. That is why Jesus says that we should cast all our cares upon him because he cares for us. You cannot carry your burden alone. You are not too smart to manage your life. You are not too smart to manage your life. You have a big God, all-knowing God, who is all-powerful, who loves you and who has a plan for you. Why don't you depend on him? Why don't you delight in him? Why don't you seek him? The only one who can help you. You know, there are some people, they say, well, I don't want to have anything to do with God. I mean, you disconnect with him at your own peril. You cannot carry life's burdens on your own. We were not designed to carry burdens. That is why Jesus came. So anytime that you are confused, you are in a quandary, you are in a very difficult situation, prayer is the answer. You go to God in prayer. Prayer is such a privilege. Prayer is such a privilege that you can go to God and pour everything to him, and he is ready to carry them. He is ready to do something about it. He is ready to help you, give you the wisdom that you need in order for you to become everything that he has designed you to become. So take advantage of prayer, okay? Don't sit in your room thinking, trying to figure things out. And there are so many things that we can do nothing about. Sometimes you'll be going through something that you have no power to change it, but God has the power to change it, or God has the power to give you the grace to endure if you have to go through it. And then also, most importantly, not only the grace, he will also empower you. He will give you strategies, what you need to do, the steps that you need to take in order for you to, maybe you have to be in that same situation, but you'll be able to know what to do and what not to do. So how can you possibly know this God and just put him aside and say, I'm going to do my own thing? That is why the Bible says that in all your ways, acknowledge him. We were not designed to carry burdens. You will get tired. It will kill you. You will live in a state of depression and anxiety. That is why stress is killing a lot of people, because we are trying to carry things that we were not designed to carry. We are trying to do things that we were not designed to carry. God can do it for you. Why don't you connect with him? Every day when you wake up, talk to him. Prayer is such a privilege. Talk to your Father. Say, Father, I have come. Put everything, your questions, everything. I mean, anything that is confusing, what you are going through, ask him. Normally when I wake, I say, Father, this is how I'm feeling. I need your wisdom. I need your grace. The book of James said, if any of you lacks wisdom, let him ask of God. He will give it to the person willingly. So my dear, you are not designed to carry burdens. So stop carrying your burdens. Pour everything to Jesus. And when you pour it to him, don't go and take it again. Just leave it under his feet and he will handle it for you, because he cares for you and he loves you. He cares for you and he loves you. My dear, what are you doing practically to guard your heart?
The Bible says, guard your heart with all diligence, because out of it flows the issues of life. Wherever your mind will go, that is where your heart will go, and that is where your life will go. So if you don't like your life, then you have to change your mind, and then your heart will change and your life will change. So what are you feeding your mind? What are some of the music that you listen to? What are some of the conversations that you are involved in? What are some of the movies that you watch? What are some of the things that you watch on your phone? What are the people that you follow on social media? You need to guard your heart, because all the things that you are allowing inside your heart through your mind, they will have such a big influence on your life, and your life will go in that direction. So my dear, if you don't like what you are thinking, because sometimes you need to think about what you are thinking. If you don't like it, if you don't like what comes into your mind, or around midnight when you are sleeping or when you are getting ready to go to bed, some of the things that come and you reflect on them, if you don't like it, then it's important and critical that you change the things that you are allowing inside your life. So as I said, what are some of the music that you listen to? What are some of the messages that you listen to? What are the people that you associate with? You have to be bold enough to dismiss certain people from your life, so that you'll be able to have the kind of life that God has given you. You have a choice. God says, I have put before you life and death, but I will entreat you to choose life. And how do you choose life? It's all about choices. It's all about the thing that you allow into your life, the people you work with, the people you talk to, the kind of music you listen to. If you want to have a flourishing life, if you want to have a stable mind, a flourishing mind that will lead to a wonderful heart, then my dear, you need to learn how to guard your mind. And if you don't guard your mind, then it means that you are just allowing everything in. So be very, very careful. What are some of the people that you follow on social media? I mean, what are some of the messages that they put out there? If you watch those messages and you feel jealous and you feel devalued and you feel it affects your self-esteem, then it means you have to change it and follow the people who will help you to see yourself the way God sees you. Follow people who help you to love God. Follow people who help you to achieve your dreams. So my dear, it is your choice. You have the power to make good choices in life. Sometimes we act as if like we are victim to our circumstances. We are not a victim. We are a victor in Christ Jesus. We are here to dominate. We are victors in Christ Jesus. We are here to dominate. So be very careful some of the things that you allow into your life. So make sure, what are some of the things that you are allowing into your heart? It's important. Amongst the music that you listen to, the people that you talk to. Are you always gossiping about people? Are you always talking about how others are living their lives and you are not focusing on your goals? My dear, today I'm asking you, what are some of the practical things that you are doing in your life in order to guard your heart from all, and then guarding it so that you not allow anything in?